Стыр Ныхасы залы арӕзт ӕрцыд зынгӕ цау. Ирон ӕвзаджы курсыты фыццаг рауагъдонтӕ райстой, курсытӕ каст кӕй фесты, ахӕм ӕвдисӕндартӕ. Стыр Ныхасы уӕнгтӕ кусынц ӕрмӕст ирон традицитӕ бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма ирон ӕвзаджы рӕзтыл дӕр. Ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Ныхасы архайджытӕ ӕмӕ сӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы курсытӕ. Сӕ фыццаг рауагъдонтӕ райстой, курсытӕ каст кӕй фесты, ахӕм ӕвдисӕндартӕ. Ахуыртӕ сты лӕвар, фӕцӕуынц фараст мӕйы къуыри дыууӕ хатты. Куыст цӕуы дыууӕ къорды. Бӕлвырддӕр ацы хъуыддагыл ӕрныхас кӕныны фӕдыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ирон ӕвзаджы курсыты ахуыргӕнӕг Саламаты Лидияйы. Дӕ изӕр хорз, Лидия. Изӕр хорз. Гайддӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ, фыццаджыдӕр ма нын зӕгъ, курсыты тыххӕй кӕцӕй базыдтай ӕмӕ дзы цавӕр хъуыдытимӕ ӕрлӕууыдтӕ ахуыргӕнӕгӕй? Куыд зонӕм, афтӕмӕй 2018 азы арӕзт райдыдта йӕ куыст национ культурон райрӕзты программӕ. Уыцы программӕйы бындурыл Стыр Ныхасы арӕзт ӕрцыдысты курсытӕ ирон ӕвзагӕй. Мӕнӕ ирон ӕвзаг хуымӕтӕгӕй зӕгъгӕ куыд фӕзӕгъынц, уырыссагау та разговорный рус осетинский язык, афтӕмӕй. Ӕмӕ мӕ иуырдӕм ӕрбахуыдтой ӕмӕ ӕхсызгонӕй ӕрбацыдтӕн. Ӕхсызгон у ирон ӕвзаг базонын, кӕй фӕнды, хиуыдоны фенын. Мӕ хиуыдонимӕ бакусын. Фараст мӕй дзы бакуыстай, нӕ куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй? Дыууӕ къорд сты. Мӕ дзы гъер ахӕм къорд уыдис мӕнмӕ, кӕцытӕ иронау зонынц цыдӕртӕ, сӕ хъуыдытӕ дӕр мидӕгӕй ӕмбырд фӕкӕнынц, фӕлӕ дзурын нӕ уӕндынц, хӕст нӕ зонынц. Мӕ цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфидар кӕной, уый тыххӕй ӕхсызгонӕй ӕрбацыдысты курсытӕм. Мӕ уыдонимӕ къаддӕр куыст уыди ӕхсӕз мӕй. Йе ӕппындӕр чи нӕ зоны, уыдон та фарастмӕ ахуыр кӕнынц, дыууӕ къорд сты. Уӕдӕ цавӕр чиныгмӕ гӕсгӕ ахуыр кодтат, уый кой дӕр ма нын скӕ, дӕхӕдӕг дӕ Къорнаты Зинаидӕимӕ автор куыд зонӕм, афтӕмӕй радзур ма нын уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Ацы чиныджы тыххӕй дзырдтам ма иу хатт, фӕлӕ йӕ адӕм нӕ зонынц, рекламӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, не скодтам ӕппындӕр. Демӕ дӕр ӕрбахастай? Мемӕ дӕр ӕрбахастон, о. Бакуыстам ыл ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы. Дыууӕйӕ Зинӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты методикӕ тынг хорз зоны. Уымӕ гӕсгӕ мын ӕнцон уыдис мӕнӕн ацы чиныг йемӕ аразын. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Абоны онг нӕм бирӕ ис разговорниктӕ дӕр, алыхуызон куыстытӕ ирон ӕвзагӕй, цӕмӕй кӕй фӕнды, уый ӕркӕса цӕмӕдӕрты, фӕлӕ мӕн афтӕ ӕмбырдӕй ахӕм чиныг мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг у. Ис дзы дыууӕ дискы. Ӕнцон дзы у ахуыр кӕнын, цӕмӕй хъӕздыг у? Дисктӕ тынг сӕйраг бынат ахсынц ацы чиныджы, уымӕн ӕмӕ арӕзт у диалогтӕ ӕмӕ полилогты бындурыл. Уыимӕ грамматикӕ, уыимӕ алы урок дӕр иу схемӕмӕ гӕсгӕ конд. Суанг иронау кӕсын чи нӕ зоны, уыдонӕй райдыдтам дамгъӕтӕ куыд хъуысынц, куыд сӕ кӕсын хъӕуы ӕмӕ базовый осетинский, ома кӕцы чиныджы цы рмӕг и, уый чи базона, уый мӕнӕ уынгмӕ куы рацӕуа, дуканимӕ куы бацӕуа, базармӕ куы ацӕуа, кӕмдӕр ныхасы искӕимӕ йӕ бон цыдӕр зӕгъын, ома йӕ зӕрды исты зӕгъын куы уа, уӕд ӕй зӕгъдзӕнис, уӕд аныхас кӕндзӕн, бамбардзӕн. Уӕдӕ ацы чиныгмӕ гӕсгӕ хӕдзары йӕхӕдӕг чи ахуыр кӕны, уымӕн дӕр йӕ бон у ирон ӕвзагыл дзурын райдайын. У. Уый афтӕ у ӕнӕмӕнг. Кӕмӕй ис ссарӕн? Ӕрмӕст кусын хъӕуы. Иу хатт ма йӕ уӕдӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн равдис йӕ хуыз, стӕй ма нын зӕгъ, кӕмӕй ис ссарӕн, кӕмӕй ис бакӕсӕн. Библиотекӕты дӕр мыййаг ис? Библиотекӕты дӕр дзы райстой, уым дӕр ӕй райсӕн ис, стӕй ма йӕ интернеты дӕр ссарӕн и. О, уӕдӕ ныр курсыты коймӕ фӕстӕмӕ рахизӕм. Фыццаг рауагъдонтӕ ныр каст фесты курсытӕ. Куыд сарӕхстысты? Цавӕр хатдзӕгтӕ ис скӕнӕн? Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзурын мӕ бон у ӕмбаргӕ кодтон, фӕлӕ ӕддӕмӕ дзурын мӕ хъуыдытӕ нӕ уӕндыдтӕн. Гъер та мӕ бон у дзурын, базармӕ бацыдтӕн, зӕгъӕм, дзы иу сылгоймаг сӕ кар дӕр алыхуызон у. Суанг студенттӕ, мӕм уый тынг ӕхсызгон у, ӕрыгон фӕсивӕд ирон ӕвзагмӕ сӕ цӕст кӕй, сӕ хъус кӕй ӕрдардтой. Ӕмӕ стӕй пенсиисджытӕ. Мӕ афтӕмӕй сӕ кар алыхуызон, фӕлӕ ахӕм лымӕнӕй фӕцахуыр кодтой, ӕмӕ афтӕ балымӕн сты, ӕмӕ абон дӕр ма кӕрӕдзимӕ телефонтӕй дзурынц ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр фенынц. Ӕмӕ дзы ӕрмӕст ирон адӕм уыд ӕви ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр? Ӕндӕр адӕмыхатты минӕвӕрттӕ уыдис. Мӕнмӕ иуылдӕр ирӕттӕ уыдысты. Иу хатт ма зӕгъын, уыдон иронау ӕмбаргӕ дӕр кодтой, фӕлӕ сӕ бон дзурын нӕ уыди. Фӕлӕ йӕ дыккаг къорд та ахӕм у, сӕ фылдӕр ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ сты. Ирӕттӕ дӕр дзы, хъыгагӕн, чи нӕ зоны ӕппындӕр ахӕмтӕ. Фӕлӕ цард алкӕмӕн иухуызон нӕ амоны, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр рӕтты искуы цардысты, кӕннод та ам дӕр тынг арӕх афтӕ вӕййы мӕ ам райгуырди, ам цӕры, фӕлӕ иронау нӕ зоны, хъыгагӕн. Ӕмӕ йӕ сӕхицӕн ахуыр кодтой ирон ӕвзаг, сӕхицӕн зонынмӕ, дзурыныл ӕви исты ӕндӕр фӕндтӕ дӕр ма сӕм уыд? Сӕхицӕн. Сӕхицӕн. Гъер мӕм-иу афтӕ кастысты ӕмӕ-иу загътой, уӕддӕр та мӕхицӕй хистӕр, мӕхи мгар, мӕхицӕй кӕстӕр. Мӕ-иу мӕм кастысты ӕмӕ загътой, тӕхуды ер ды куыд дзурыс, афтӕ иронау дзурын кӕд базондзыстӕм. Мӕ-иу сын загътон, къуыри дыууӕ хатты мӕм ӕрбацӕут, уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ иронау сдзурдзыстут дзӕбӕх. Кусын хъӕуы хӕдзары. Хӕдзармӕ куыст дӕр сын-иу радтай, ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Куы нӕ кусат, уӕд мӕнмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут уыйас. Мӕнӕн мӕ бон цы у, уый кӕнын. Ерын цы раттын хӕдзармӕ, уыдон та ахуыр кӕнут. Ӕмӕ сын ацы дисктӕ тынг ӕххуыс уыдысты. Ӕмӕ ер мӕнӕ цы ӕвдисӕндартӕ райстой, уыдон та сын цы дӕттынц? Уыдон та мын афтӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон уа ӕмӕ куы йӕ фена, уӕд йӕ зӕрдыл ӕрлӕууа, ӕхсӕз мӕйы кӕй фӕахуыр кодта, уый. Фӕлӕ сӕ фылдӕр афтӕ зӕгъынц, ногӕй та ӕрбацӕудзыстӕм, ӕрбацӕут. Уӕдӕ нӕ рӕстӕг хъыгагӕн фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ, цыбырӕй ма нын зӕгъ, дарддӕр иннӕ курсытӕ кӕд райдайдзысты, стӕй кӕй бон дзы у бацархайын? Цыбырӕй. Ер ӕхсӕзмӕй цы курсытӕ уыдысты, ер мӕнӕ мах цы курсыты уыдыстӕм, ӕз цы курсытӕ амыдтон, уыдон фесты ахуыр, куыд загътай, афтӕмӕй. Ӕмӕ ныр ног курс. Ис мӕм ахӕмтӕ, кӕцытӕ ӕппындӕр нӕ зонынц иронау. Мӕ уыдонимӕ кусын райдыдтон. Сты ӕхсӕзы мӕ ссӕдз. Кӕй ма бафӕнда, уыдон та кӕдӕм хъуамӕ цӕуой? Кӕй ма бафӕнда, уыдон иннӕ курс фӕуыдзӕнис, ӕмӕ сӕхи ныффыссӕнт. Стыр ныхасмӕ ӕрбацӕуын хъӕуы. Стыр ныхасмӕ бадзурын хъӕуы телефонӕй ӕмӕ сӕ ныффысдзысты, курдиат бадӕттӕнт ӕмӕ сӕ ныффысдзысты, стӕй сын сӕ телефонтӕ райсынц ӕмӕ сӕм бадзурынц. Йод ӕмӕ йод ӕрбацӕут, ӕмӕ фембӕлут уӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Бузныг дын, Лидӕ, стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтӕнт уӕ къухы, уӕ куысты мидӕг, дӕуӕн дӕр, стӕй де мкусджытӕн дӕр. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыд ирон ӕвзаджы курсты ахуыргӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуырады кадджын кусӕг Саламаты Лидия. Ныхас кодтам курсыты фыццаг рауагъды ӕнтыстдзинӕдтыл ӕмӕ сӕ дарддӕры куысты тыххӕй.